Hello, namaskar bekkunore, specially Arunachal Pradeshot. Icche ekkan message moi idu pass guri don, Bijoypur Youth Association-or torobottun se discussion-or moddhe, ebong more ekkan diyen message porjonto padiyon. Se message-chan olode Arunachal Pradesh Student Union-e je ekkan judgment icche Guwahati High Court-ottun, se High Court-or judgment-an tara share gurinei hodonde, ba High Court-or judgment-anore welcome gurinei guri hodonde, Chakma-une jodi illegal encroachment goron, tarare sittun hoti de obo. Te siyen lonei loi ar bohut Chakmai proshno gotton ebong hodon, ei case-an Suhas Chakma monitor gorer, te tattun explain guri dena uchit. Idikke guri ole Chakmaun je jagani age, se jaganittun eviction gora hebak, specially Modokkonala dokke jaganittun. Mor first hodan jiyen age, siyen olode icche Modokkonalat eviction solette bohut bojor dhuri ne olo. Last year jekke Forest Department officer-une jeinei je forcibly evict guribar siyon, sekke issue-an highlight oye. Kintu se agettun dhuri tarare eviction guribar chesta gotton. Mui ei hodan hom, ama torobottun, Chakma Development Foundation of India ar Chakma Hajong Rights Alliance-o torobottun ami je assistance ani dei, se assistance ani dena bade onno hiyo jone assistance no don di. Ta jigune proshno gotton ikke, mor toma idu ekkan proshno, jekke tarar eviction soler, tumi sekke hudu jiyo? Arunachalot idukkun neta agon, bibhinno jagat dega jai, tumi do hono statement no dogi. In fact, court case-an jekke or sekke je victim-un agon, se victim-unore hono assistance no dogi. Te se olode amar first hoda. Second je hodan hobar sangor, siyen olode High Court-o judgment-ot jiyen ecche, jiyen Arunachal Pradesh Student Union-e tuli dojje, se judgment-anot tumi hi bujjo, ba tumi hi bujor, ba reality-an hi? Te sei jinissan mui arekbar jiyen judgment age pore sunangor, tumi AAPSU-r je website age ba Facebook-ot post don, tumi siyot sei pariba, ebong mui se jinissan bujei dongor. Judgment-or 32 number paragraph-ot judge hoyede, "I find that although the land has been diverted for no forestry activities, the status of the land shall not change, as the same will remain as forest land as per the provisions of the law. Therefore, the DFO has the authority and the jurisdiction to issue the impugned notices of eviction under the Ejections Rule 2013, and as such, submission of the Land Council for the petitioner is considered for rejection." 32 number paragraph-ot je hodan hoye, se hodan olode, judge hoyede, jehetu forest land-or status-an change no oi, te senotte tarare eviction guribatte je 2013-or ekkan ain age, se onujayi jodi eviction gorede oi, je DFO eviction guribatte notice diye, ama ukillo je illegal hoye, te siyen reject guri diye, karonan olode Modokkonala jagan ekhono porjonto forest land age. Te sobcheye jiyen crucial part, se jinissan olode next paragraph, paragraph 33. Mui arekbar se jinissan Ingrejidi pore sunangor ebong se poredi Chakma hodadi explain guri. Te Honorable Judge hoyede, "Having considered the materials, this court finds that admittedly the land in question falls within the Diyun Anchal Reserve Forest Area and the area diverted for non-forest purposes, that is oil and gas drilling activities, does not fall in the settled recognized villages of the petitioners, but falls outside the villages, and the petitioner have encroached upon the land. Therefore, the petitioner are not entitled for any compensation, and they are bound to vacate the land, as the petitioner have been legally issued the impugned eviction notices after following the due procedure of law, and there is no question of forcible eviction." Te je order-an judge-o likke Chakma hodadi hodo gele, siyen olode Je jagaganor question an age, Modokkanala iyen, siyen Diyun Anchal Reserve Forest-or moddhe pore ebong siyen non-forest purpose-otte, that is oil and gas drilling activities-otte divert gora oye ebong siyen petitioner-un jiun agon, tarar je Modokkanala village age, Modokkanala village-or baire ebong petitioner-une senotte encroach gocchon. Te senotte petitioner-une hono compensation no pebak ebong tara jagan vacate guri di hebak, haron je notice ani issue gora oye, se notice ani aingoto bhabe procedure follow gurine guri gora oye ebong tarare hono forcible eviction gora no or. Te iyot hodokkani issue age. First of all olode Modokkanala village je jinissan age, siyen officially recognized. Second, je 13 jon manjore notice de oye, siyon olakke sei je Modokkanala village-an age, siyottun baire encroach guri gurai agonnoi, senotte tarare eviction gora jatte. It means jiun Modokkanala village-or moddhe poron, sigunore eviction gora no obo. Te je hodan age, je Modokkanala manuchun adamor baire poron, tara je submission an duon, bile Modokkanala manuchun jiunore notice de oye, siunore ba sigune je oil drilling project-o ejer, siyanor moddhe no poron. Siyan tara in writing don. Ebong ami je submission an dei, se submission an olode 2022 December 27 tarik. Jekke first notice don, sekkeyo hoye de Chakmaun je jigunore notice de oye, sigunore oil drilling otte eviction gora obo. Se oil drilling or badeyo 2021-ot je extra assistant commissioner sekke elo, te already assess gojje ei manuchune eviction obak ni no obak. Te in fact, mui je hodan tomare hobar sangor, siyan olode 2021-ot already ei je victim-un agon, victim-unore tenga dibatte, poisa dibatte already assessment gora oye. Ta se assessment gurinei guri, assessment guri gurai je award-tan age, award-tan hinamai declare gora oye. Ta se award-tan je declare gojjon, siyot signatory elakke olode Horticulture Department-or Diyunor se officer bo elo, Diyunor EAC elo, Divisional Forest Officer elo, Jela Porishod member elo, te je engineer bo elo, area tar signature gojje. Proper award gora oye. Ek olode se jinissan. Te se poredi dega gelo de je officer un agon, it means tara court-ot je submit gojjon, ei area-an project, mane ei 13 jon manuj project affected area moddhe no poron, ebong area-an adamor baire, te senotte ei jinissan very clear, sen mije submission elo. Ebong ikke je victim un agon, judgment or poredi, last hinamai hi hobo, 31 tarik July majot, tarare compensation dibak gurinei guri no objection certificate di dai, ekkan agreement goriyon, te ser major moddhe hoito tarare tenga un dibak. Te it means, iyen very clear, je judgment an icche, se judgment an ette Forest Department e, specially tar je pleadings ani dage, te se pleadings ani mije hoda hoine hoi ba mislead gurinei guri tara judgment an ani. Te ikke judgment an jana poredi je manuchune hodon bile eviction obak na, mui tomare ekkan assurance dinei di hongor. Siyan olode tara eviction no obak. Hitte Modokkanala village already recognized. In fact, ei je 13 jon manuj Modokkanala village-or baire ba oil drilling project-ot no poron, se jinisano mitte ikke ama record-ot ejeye goi. Je agreement an NOC an jiyen loyon, tarare je tenga dibatte hoyon, siyen noi ami jodi court-ot jodi jedonge oi, sale ami proof guri palongonde, iyen actually contempt of court, hitte false information dinei di, material facts conceal gurinei guri tara court-ottun ekkan judgment annon, court-ot jodi ei record-tani jodi edo ba amare age dori didak, court-e sei judgment an no dilo. Te ikke question dette ami Supreme Court-ot hitte jei no pari. Te jehetu amattun ami Supreme Court-ot jebar agedi certified copy do ami nigiliye, Supreme Court-ot jebar agedi administration-e ekkan somadan nigile tenga un dibatte ready age, te senotte ami action, accept gojjei, ba accept guribatte hoyei. Siyan olode simple jinis, iyot shorto age, jodi tenga un compensation no don de oi, te sale je memorandum of understanding age ba je NOC an age, se jinissani implement no obo ba iggo party-e withdraw guri paribo. In fact, ami jodi ei record-tani loi ei muhutte court-ot jodi oi, forest department-or manuchchune bekkune moriba. Te ajkal do Arunachalot ukiloro obab nei, commentator-o obab nei. Arunachalot hi or, hi no or, se bepare certificate dibatte even Bangladesh-ottun porjonto onek somoy dega jai je sidu political organization, specially Jonosonghoti Somiti, tara manuchun, tara representative-un eni hoda hon de. Mor hodan once again, ei je manuchune matton, tumi ei je 13 jon manjottun atto jon, no jon manye court-ot je peyon, tumi eni hitte help no gorogi? Ei je 13 jon manjore identify guri gurai eviction guribar sadon, se identification do tomar Chakma neta une gojjon de, hi ijebe gojjon de? Tara je agreement an guribar siyon, siyan olode icche je compensation an padon, Deuri ar Chakma milinei mili je compensation an padon, almost 73 lakhs tenga, siyottun je Chakma neta uni agon, jigune identify gojjon, jigune legal advisor ijebe jiyon, sigune 25% ba 30% tenga majjon, ye makkon. Te jodi 25% jodi tenga magon de oi, tara almost sale 17 lakh, 18 lakh tenga victim unottun pelakkun. Te se victim unore mui jekke assist guribatte jiyong, mui mo nijor tenga loi ukillore tenga dong. Mui nije ei jinissan draft gojjong. Mor ukilune argument guribar agedi mui nije written statement ani namai baneyong. Te sekke tumi hudu jiyo? Ei je question gorogi, bile edekke edekke guri ami bipodot puribong. Ta tumi still se Jonosonghoti Somitir manuchunore bicche jeinei je hotte. Bile ei dhoronor hoda hoder. Jonosonghoti Somiti icche andolon gorette 52 bojor, iye, 52 bojor oi gelo goi. Almost 52 bojor oi gelo goi. 52 years or moddhe tara Arunachalo idu eni hi gojjon ete? Ar hiju manuj Arunachalottun tara indi movement-ot 1919 sindi join gojjon to. Te sigune hi tomar je odhikar age, se odhikarotte ham gojjon di? Meeting gorana sara, gop dena sara, ba bodnam gorana sara hissu gojjon di? Even as recent as, hinamai, 2021-ottun dhuri Jonosonghoti Somiti do toma manuchunore tenga digi. Tumi icche sinte guri so, ei je Arunachalor ek ekkan case age, citizenship rights case, manjor voter list-ot dibatte se voting rights case, amar je birth certificate age, birth certificate-or case, ek ekkan eviction ruke dena, including ses porjonto je Modokkonala case-an age, se case-ani bekkani fight guri dinei di tumi more question goroli. Tumi hono hittet nei. Ei jinissan do lajor bepar, ebong moidu record age je gelle barot jekke Modokkonalat meeting gojjon, Modokkonalat ek daiye hodon de, mui bile gom ukil hire guri no dong. Se manuccho se adamot thai, te nije hono financial contribution no de. In fact, Supreme Court-ot jei no parongotte ekkan karonotte. Sidu Modokkonala adamanor je status-an age, se status-an loi je manuccho case gojje, se manuccho goda manucchunore hotte tumi tenga no do. Te ei je 12 jon, 13 jon notice dehiyon, sittun atto jon jon. Siuno teng meng, hakke inni jan, hakke unni jan, etare bora poribo, utare bora poribo. Mane bek hamani mane guri didai, jiyanot appreciation proyojon, ba appreciation no gorleyo at least manye je hard work gotton, se hard work an recognize no guri, tumi gorotte question, tumi gorotte bodnam ebong mispropaganda. Amar jodi High Court-ot wrong thedo, amar biruddhe thik judgment an icche, amar jodi strong point no thedo, High Court-or judgment-o poredi 31 tarik July-ot agreement-ot authority-e hitte jatte. Very clear, je jinissan on record sidu no ano. Ikke jodi Supreme Court-ot ejede oi, Supreme Court-e ama favor-e judgment dilun, Simple jinis. December, 27 December 2022 je order-an pass gojje Forest Department-e, plus EAC je meeting gojje, siyot clearly lega agede manuchun well drilling project-ot affected ebong iyenor hono proof nei tara village-or baire. Te se contention-an do Supreme Court-ot gele dudh ka dudh, pani ka pani oi gelun doi. Se recognition-an ebo hine tara immediately amar loi somadhanot jade baddo oyon. Jiyan victim-unotte help gore, haron at least mui ei jinissan hoi pari. Court-ot jene je victim-une iggo poise tenga horoj gojjon agojje bade, judgment-an Arunachal Pradesh government-e jini neyo, aro nuo uri eni tara tenga un di padon di, hitte ami legally right agedi. At least mui ei jinissan hoi pari. Je manuchune tomai duini nijor document ani collect guri gurai sorkaro idu don ba sorkaro idu biji han ba jigune legal opinion magine 25% compensation or tenga fees hisebe magon, jodi kiyori Hollongi scam ot goda tenga un hedon doi, mui je tenga un baji di pajjo, I am proud of that. I, in fact, je manuchune bejal gojjon, tara jodi bejal gottagon contribution dibatte, ami still gollong, ami still court case gollong. Te jehetu victim une tara mone gottonne tara already sufficient tenga hinam peyon, te senotte tara Supreme Court-ot gele aro durot puribo, te senotte ami Supreme Court-ot no jedi. Kintu je memorandum of understanding an sign oye, siyen jodi state authorities-une jodi respect no goronde oi, ekkan jinis clear obo. Siyen olode aro nuo guri case ole ekkore contempt case sutte puriba. Te senotte mui proudly hoi parong, ami hono case-an no ari. Case-an High Court-ot ari ni ari, je still government-e tenga un di parli, sittun bej dangor victory aro hi oi pare ar. Te senotte je manuchchune mispropaganda goror, please, ami je case-ani take up gojje, se case-ani ami sedokke guri no pari. Ami amar homework guri. Bohut manye hoyon, court-ot no jiyo. Hitte? Tarar aim, objective olode ama manuchunore bijine biji je hiju compensation pan, sittun hiju tenga mari dinei di nijor pocket-ot gorana bile ei advice, ui advice dir. Na mui tenga makkong, na mui poise makkong, mor nijor shrom dong, mor nijor tenga loi. Tara bana Itanagar ette jade gor, mane je travel khorostan age, se travel khorostan donde. Te siyanotte hi, se jodi hiyo jone question goronne oi, sen Arunachalo moddhe ba Jonosonghoti Somitir moddhe mor ekkan jinis very clear. Arunachalo manuchun, tumi jodi united o, tumi jodi manuchunore jodi help goro, tumi jodi manuchuno tengaun mari heno do, sekke do mor hono role no tebo. Ar Jonosonghoti Somiti torobottun jiune question gotton Suhas Chakmare Arunachalot, mui do ei jinissan hoi pari. Suhas Chakma no do citizenship judgment no elun, Suhas Chakma no do voting rights je dedon, siyen je neta hone hoi je career banadon, including Modokkonalat je lungonnoi vote pebar agedi, plus je birth certificate age, relocation ruge don, eviction ruge don. Mui jiyeni Arunachalot anyong, mottun Jonosonghoti Somitittun certificate no lage. Tumi bana diyen jinis gojode. Ek, hiju manuj Arunachalottun ninei siunor maddhome Arunachalo idu mor biruddhe pollution fele giyo. Aro ekkan olode sidu jene je 2013-14 jene je Arunachal Pradesh Deprived People's Front huli dinei di attero rajniti sidu suru guribar siyo. Te ei dhoronor propaganda mo biruddhe gorle hono lab nei, haron Arunachalor ek ekko manye hobor pan, siyen illegal census ok, relocation ok, ek ekkan eviction case ok, voting rights or question ok, Hollongit jiun tenga heyon siunor question ok, ei je Modokkonalat je judgment pelak, siyenit onno hono organization nei except CDFI ar SARA. Te senotte mui je hodan Arunachalor manuchunore hobar sangor, nothing to worry. Amare hiyo jone displace guri no pariba unless ami se case ani deal no gori. Te senotte ei Modokkonala case an loi tumi hiyo jone bicholito no oiyo. You should feel proud je High Court or judgment ot amar against e jene jeyo, still tara compensation dede baddo odon. Te siyen honi hoi mo hodan iyot sej gollong. Thank you.